Bienvenue, c'est le Sound of the Sea Resort. Nous avons beaucoup à offrir ici, espérons que vous nous restez ici à Cape Cod. L'équipement disponible pour chaque activité. Marcher à pied est très bon en automne. Les chemins sont très scéniques. Les chemins sont clairement marqués. Portez les baskets, apportez votre propre bouteille d'eau parce qu'il n'y a pas d'eau le long du chemin. Mais il y a des toilettes le long du chemin. La distance est 10 km. La station balnéaire offre à faire de l'escalade. L'escalade est très amusant et les clients aiment faire de l'escalade. Nous avons tout l'équipement pour faire de l'escalade. Un document de sécurité est important pour la sécurité des clients. Notre personnel aide les clients pour faire de l'escalade plus haut. Cape Cod est très panoramique et très beau. Faire de l'escalade et offrir en automne, en été et au printemps. Faire du jogging est disponible pour tout le monde. Le terrain est ouvert toutes les saisons. En hiver, si le temps permet. Le terrain est ouvert du lever du soleil au coucher du soleil. À côté du terrain, l'eau est disponible si vous en soif. Vous pouvez s'enlever des poids au gym. Il y a beaucoup de machines. Il y a une télévision en face de chaque machine. Les gymnases ouvrent de 5 € à 23 €. Il y a son entraîneur qui peut vous aider. Vous pouvez utiliser les douches en même temps que la piscine et les bancs de vapeur. Les classes sont disponibles pour les débutants, les intermédiaires et les spécialistes. Tout le monde peut essayer. C'est amusant et relaxant. Faire du yoga vous gardez en forme. Dans les classes, la musique relaxante est jouée. La professeure est très gentille. Les classes sont disponibles lundi, mercredi et vendredi. Nous avons beaucoup de messieurs diplômés. Les massages différents sont disponibles et les prix sont différents. Tous les massages durent 1 heure. Les chambres sont reposantes. Vous pouvez choisir les musiques différentes et des parfums différents pour une chambre tranquille. La station balnéaire offre les cours d'art plastique. Nous offrons les cours pour débutants et experts. Cape Cod est très panoramique et les clients peuvent prendre extérieur. Les cours d'art plastique sont offrent les cours de plein air classe en été et en printemps. En hiver, les clients adorent d'intérieur classe. Notre chambre est le show et accueillant. Nous offrons plusieurs suites. Notre suite gamme de suites appartement de grand standing. Le prix est abordable et les groupes pouvant recevoir prix réduit. Nous avons notre chambre exposée au champ. Pour un panoramique et reposant sentiment. Les clients adorent la vue et adorent les suites. Service de chambre dans un prix. La salle de bain dans un chaque suite.
la cuisine traditionnelle américaine, la cuisine traditionnelle française et la cuisine espagnole ou mexicaine. Vous pouvez manger à tout moment. Avec votre séjour, vous aussi recevez libre nourriture. Nos chefs sont les meilleurs dans le monde. Vous pouvez recevoir de la nourriture à toute heure de jour ou de nuit. Restez pendant la nuit ici à The Sound of the Sea Resort. Détendez, mettez en forme et amusez. Nous sommes animés de vous voir. Le repas sont différents. Il y a la cuisine traditionnelle américaine, traditionnelle française, et traditionnelle espagnole ou mexicaine. I don't know why I can't do this right now. Hold on. I'm sorry. Why? What's wrong with me, guys? Come on, you got this, It's- Becky. Vous aussi recevez libre nourriture, right? Then it's the chefs. Think VARLN. Vous aussi Oh, yeah. recevez libre nourriture. Start. I forgot the line. Okay, that's fine. Les classes say that's not right. Specialiste. Tout le monde peut essayer. Vous pouvez Sorry. Don't cut the woman off. Crazy. Restez pendant ici à The Sound.